Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi ndidalandira Mzimu Woyera? Kodi mudalandira Mzimu Woyera? Funso ili limene Paulo akuwafunsa akhristu aku Efeso lero akufunsa inu ndi ine tsiku la lero. Titha kuyankha mwachidule chifukwa cha masakramenti amene timalandira, makamaka ubatizo ndi ulimbitso, kuti tili nawo Mzimu Woyera. Koma pofufuza moyo wathu, Paulo afuna tiyankhe funso limeneli. Ndikulandireni abale ndi alongo, lero ndi Lolemba la Mulungu wa 7 wa nyengo ino ya Pasaka. Pang'ono ndi pang'ono tikumaliza nyengo ya Pasaka ikubereka zipatso zotani. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 19 ndi 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amerenia Nantowa, omwenso ndi amfumu Chilanga, kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ikutipempha kuti tiyimbe za ulemerero wa chauta, salimo namba 68. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 16 ndi 29 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Kodi mudalandira Mzimu Woyera pamene mudakhulupirira? Mawu a m'buku la ntchito za apostoli, ntchito mutu 19 verse 1 kulekeza 8. Pamene Apolo anali ku Korinto, Paulo adayendera mayiko apamtunda, nakafika ku Aefeso. Kumeneko adapezako ophunzira ena, ndipo adawafunsa kuti, kodi mudalandira Mzimu Woyera pamene mudakhulupirira? Iwo adati, mkumva komwe sitinamve kuti kuli Mzimu Woyera. Paulo adawafunsa kuti, nanga tsono mudabatizidwa ndi ubatizo otani? Iwo adati, ndi ubatizo wa Yohane. Paulo adati, Yohane ankabatiza anthu otembenuka mtima, koma yemwe ankawuza anthuwo kuti akhulupirire wina amene anali kudza pambuyo pa iyeyo. Winayo ndiye Yesu. Okhulupirira aja atamva zimenezi, adabatizidwa m'dzina la Ambuye Yesu. Pamene Paulo adawasanjika manja, Mzimu Woyera anadza pa iwo, ndipo adayamba kulankhula zilankhulo zosadziwika ndi kumalalika mawu ochokera kwa Mulungu. Anthu onse pamodzi analipo ngati 12. Paulo adalowa m'nyumba ya mapemphero ya Ayuda, ndipo pa miyezi 3 adakhala akulankhula molimba mtima. Ankakamba ndi anthu za ufumu wa Mulungu, nayesa kuwakopa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
mutu wa 16 ndime ya 29 kulekeza 33. Pa nthawi yomweyo ophunzira ake adati, apo ndipo tsopano mukuyankhula momveka, osatinso mophiphiritsayi. Tsopano tadziwa kuti mumadziwa zonse, ndipo palibenso chifukwa choti munthu akufunseni mafunso. N'chifukwa chake tikukhulupirira kuti inu ndinochokera kwa Mulungu. Yesu adawayankha kuti, kani mwakhulupirira tsopano? Nthawi ili kudza ndipo yafika kale, pamene mudzabalalikana aliyense kunka kwawo. Ine ndikundisiya ndekha, komabe sindili ndekhayi, pakuti Atate ali nane. Ndakuwuzani zimenezi kuti mukhale nawo mtendere pakukhulupirira Ine. M'dziko lapansi mudzaona masautso, koma limbikani. Ine ndagonjetsa mphamvu zoyipa za dziko lapansi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndinanenera poyamba, pali funso pano limene akufuna inuyo muyankhe, ineyo ndiyankhe, ifeyo tiyankhe. Katiliyankha kumiphakati, katiliyankha m'mabanja athu, katiliyankha ku bizinesi kwathu, koma ndi funso loti tiyankhe. Makamaka ife amene timadzitcha Khristu, ife amene timanena kuti dandira Mzimu Woyera. Paulo monga adafunsira mpingo wa ku Efeso akulibwerezanso funso ili. Kodi mudalandira Mzimu Woyera? Anthu amene anali kukhulupirira nthawi imeneyo, anthu amene anali kutsatira ophunzira Ambuye Yesu, anali odzidzimutsidwa ndi funso limeneli. Akuti nkumva nkomwe sitidamveko zoti kuli Mzimu Woyera nanji. Ifetu tidangolandira ubatizo wa Yohane basi, koma zinazo sitiudziwa, sitiukhulupirira. Nde Paulo akuyamba kuwaphunzitsa. Paulo afuna awazindikiritse kuti Mzimu Woyera ndi chani. Tiyeni tithamangitse nthawi, tibwere m'moyo mwathu muno. Funso ili ndilosavuta kuliyankha, potengera kuti ambiri dandira ubatizo, ambiri koposaposa dandira ulimbitso, ndi masakramenti osiyanasiyana amene timalandira. Mzimu Woyera umakhala nafe. Ambuye Yesu adatiuza kuti ndikusirani Nkhoswe ija, Mzimu Woyera amene adzakudziwitsani zambiri, amene adzakuyeretsani. Koma tibwereze funso ili m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kodi mudalandira Mzimu Woyera? Kodi ndidalandira Mzimu Woyera? Poyambirira tasirire anthuwa. They were so honest. Anali ndi mtima woona, ananena ndithu moona moyo. Ayi ndithu ife sitidalandire Mzimu Woyera nkuva komwe. Chifukwadi tikang'ana zipatso za Mzimu Woyera, ngakhale iwo anali asanalandire, koma ife titonena kuti tidalandira Mzimu Woyera. Koma tikang'ana zipatso zimene Mzimu Woyera amabereka mwa ife, ndi pamene tingayambe kuliyankha funso ili. Pajatu Mzimu Woyera amabereka chikondi, Mzimu Woyera amabereka umodzi, unity, amabereka chimwemwe, joy. Mzimu Woyera amabereka patience, Mzimu Woyera amabereka kindness, kumachita chifundo, kupatsa, generosity. Mzimu Woyera amabereka faithfulness, Mzimu Woyera amabereka kudzigwira, Mzimu Woyera amabereka mtendere. Tikawerenge Agalatia 5 ndime ya 22 kumatsika m'munsi. Ndipo yankha funso ili la Paulo, kodi tidalandira Mzimu Woyera? Tatiyeni tingobwera m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tatiyeni ndingolowa m'moyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Inuyo mungolowa m'moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Mukaona kuti ambiri we are busy backbiting, mijedo, kukambira ena zoyipa. Pakati pathu pali kugawikana. Ampingo wakuloza chala ampingo, banja ilo likuloza chala banja ilo. Akhristu akuloza chala akhristu awo. Mwina atumiki kumene tokha kukambirana zoyipa. Mwina m'magulu osiyanasiyana amene tili, magulu autumiki, magulu a business, kukambirana zoyipa. Chonsecho amene tikupanga zimenezo ndife Akhristu. Pakati pathu pali kunamiziridwa, kuyipitsanana mbiri. Sitingayankhe kuti tidalandira Mzimu Woyera ngati moyo wathu ukupanga zimenezi. Tikang'ana moyo wathu, our physical life, pakati pathu pali uve. Mzimu Woyera amatipatsa kulimbikira. Mukumbukire kuti Ambuye Yesu atauka kwa akufa, anapindapinda nsalu zimene zinali nsalu za maliro, kusonyeza order. Mzimu Woyera Ambuye Yesu, Ambuye chauta atalenga dziko, ankangoyendayenda pa madzi pa nyanja, ankangoyendayenda pamwamba pa dziko, hovering. The Holy Spirit was hovering, bringing peace. Mzimu Woyera amabweretsa zinthu mchimake.
N'chifukwa chake salimo ina timanena kuti tumizani mzimu wanu inu Ambuye mukonzenso maonekedwe a dziko lino lapansi. Umve pakati pathu sitinganene kuti ndife anthu amene tilandira mzimu woyera. Anthu amene tikulephera kusamala moyo wathu auzimu sitinganene kuti tilandira mzimu woyera. Ena timaganiza kuti tilandira mzimu woyera, kapena ena tikhoza kuganiza kuti tili ndi mzimu woyera chifukwa cha mmene timachitira zinthu. Kukhala ndi mzimu woyera sizotanthauza kuti chifukwa chonena kuti ndikamayankhula mawu a Mulungu kapena ndikamalalikira ndizilalika with a deeper voice kuti tsopano tikhulupirire. Apa paditu padzadzidwa ndi mzimu woyera. Ayi, awo ndi mashawi ndi visungusho chabe izo. Kapena kuti chifukwa kuti ndimakwera phiri kwambiri ndimachezera kukhala ku phiri kuti amene aja akayamba kupemphera amachita kugwanalo pemphero ndi amene aja ndodzadzidwa ndi mzimu woyera. Ayi, awo ndi mashawi ivo ndi visungusho chabe. Kapena kuti amene aja ndodzadzidwa ndi mzimu woyera amati akalowa ntchalichi mmene amapindikira, mmene amagwirira manja, koma kamuvuka ake kochita ati azimuka. Ayi, kukhala ndi mzimu woyera sikukwera phiri kwambiri, sikuyankhula mawu opyeza, sikupemphera mapemphero ataliatali. Kukhala ndi mzimu woyera ndikuonetsa chikondi. Tikumbukire kuti Mulungu ndi ene atatu: Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ene atatu, Mulungu mmodzi. Choncho pokamba za mzimu woyera tikukamba za Mulungu. Mulungu ndi chani? Yohane amaulula. Mulungu ndiye chikondicho. 1 Yohane 4:8. Mulungu ndiye chikondicho. So ife pokhala kuti tinandira mzimu woyera, ife amene tikuti tinandira Mulungu, pokhapo pamene tionetsa makhalidwe achikondi, makhalidwe okhululuka, makhalidwe opatsa, makhalidwe aumodzi, makhalidwe osamala chilengedwe cha Mulungu, ndi pamene tingayambe kuyankha kuti tidalandira mzimu woyera. Only if we live as the Father, the Son, and the Holy Spirit are bonded by love is when we can attest that we are filled with the Holy Spirit. Kodi inu mudalandira mzimu woyera? Chinthu chachitatu chimene chikusangalatsa ndi mawu oyamba a tsiku lalero, tikuona Paulo ali interested ndi moyo wa Khristu aja. Akanatha kuwafunsa kuti zopereka zikuyenda bwanji, akanatha kuwafunsa kuti machechi mukumanga bwanji, akanatha kuwafunsa kuti zina ndi zina zikuyenda. Choyambirira kufunsa moyo wawo wauzimu. Tizikhala ife atsogoleri auzimu interested ndi moyo wa Khristu athu auzimu. Tisamangokhala interested ndi zopereka ndi zachitukuko. Izo ndi zofunika chifukwa zimene zimayendetsa mpingo ku gawo lina. Koma mpingo weniweni umangidwe ku uzimu. Makolo tikhale interested ndi uzimu wa ana athu. Ife akhristu tikhale interested ndi uzimu wa atsogoleri athu. Nchifukwa chake tizilimbikitsana kupanga mibindikiro, kukhala ndi ma-retreat, ma-sessions osiyanasiyana, ndicho linga chonena kuti tisamale moyo wathu wa uzimu. Tikabwera mmawa mu uthenga wabwino, Ambuye Yesu akunena kuti adatipatsa mzimu woyera, ndidzakutumizirani mzimu woyera, Nkhoswe ina idzakhala nanu. Koma chifukwa cha mantha nthawi zina mzimu woyera timamuthawa. Osati amatitalikira, koma ifeyo timamuthawa. Kenaka Ambuye Yesu akunena kuti mavuto adzakhalapo, koma musaope chifukwa ine ndagonjetsa imfa. Ambuye Yesu sakubisa ayi kuti mavuto adzakhalapo. Jesus here is not hiding or is not trying to give us a sugar-coated thing to say no, life will all be rosy. No, Ambuye Yesu akunena kuti mavuto adzakhalapo. Pakati panu mudzakumana ndi anamondo osiyanasiyana. Pakati pathu padzakhala kuseredwa mitima, kudzakhala nkhondo, kudzakhala usiwa. Koma akuti tisaope chifukwa iye adagonjetsa imfa. Tikaenda naye Ambuye Yesuyo adzadziwa njira zotidutsitsa, adzadziwa mapazi athu poti aponde. Apa Ambuye Yesu akutionetsa kuti ngakhale iye anatipatsa mtendere, sometimes our peace will be under pressure. Mbanja, peace will be under pressure. Munsembe, peace will be under pressure. Mautumiki athu osiyanasiyana mtendere nthawi zina udzathupsidwa. Koma poyenda ndi Ambuye Yesu tidzagonjetsa. What a word to encourage us, especially mmene dziko likuyendera, nkhondo ku Sudani, pakati pathu corruption ikunkirankira, osauka akunkirankira kutsika pansi, olemera akunkirankira kulemera. Koma zonsezo Ambuye Yesu akunena kuti akudziwa, akumvetsa, timkhulupirire, tiyende naye. Mujanenera Angerezi kuti when the storm is high, Christ is nigh. Pamene namondwe akukwera, pamene namondo akunkirankira kutiopseza, tidziwe kuti Khristu ali nafe pafupi. Ndipo njira yachidule yoonetsera kuti mzimu woyera ali nafe, mzimu woyera akuyenda nafe, njira yoonetsera kuti ife timankhulupirira Yesu Khristu tidalandira mzimu woyera, ndi monga akutiuzira mu salimo yathu ya tsiku lalero, Salimo 68.
imbirani Mulungu nyimbo inu mafumu a dziko lonse lapansi. Tizimuimbira nyimbo yothokoza. Mulungu amatichitira zazikulu, tikasiyanitsa zimene timakumana nazo zabwino ndi zodandaulitsa ndi zothetsa nzeru ndi kuvutika kumene timakumana nako, tikaona kuti kwakukulu 99% ndi zabwino zimene Mulungu amatichitira. Tsoka la inu, tsoka la ine, tsoka la ife ndonena kuti timayang'ana zochepa zimene tikukumana nazo. Tapempha Ambuye tsiku la lero poyamba tithandize kuti moyo wathu zoonetsa kuti dandira Mzimu Woyera. Chachiwiri, pamene takumana ndi mavuto tipitirize kumkhulupirira Iye podziwa kuti sadzatisiya tokha, amayenda nafe, amatiteteza, koposaposa amatichirikiza. Abale ndi alongo, mudalandira Mzimu Woyera? Inenso ntadzifunsa, kodi ndalandira Mzimu Woyera? Machitidwe yanga tsiku la lero, mayankhulidwe yanga tsiku la lero, mathandizidwe yanu, makhululukidwe yanu a tsiku la lero aonetsa kuti inu ndi ine tidalandira Mzimu Woyera. Ndikufunireni tsiku lopambana ndipo osatopa pochita zabwino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mukonde o Maria,